Ti Masakbayan. Ti napalabas, impan ni Jenny ni Claire iti ospital. Imbag, tasaan anaragrag ti ubing. Idinawagan ni Don Pedro ni Jovan, ni Dennis tinakasungbat, isu ang nagpungtot ti Don. Pinagungtan nga rod ti Don ni Jovan, idinagkita da itirwar ti ospital. Binagbagaan mat ni Amalia ni Jovan, kat dimawat ni Jovan iti pamakawan kan ni Claire. Idi adda ni Jovan iti billing section ti ospital. Imawag ni Dennis. Papagayam, denggan ti tuloy ta serya tayo itaalawas ang napauluan. Basol nga ayat. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Asino ti kasarsaritam, ta seryoso ka launay? Mama, itay ka kadipay dita? Apay kuma, no itayak payla ditoy. Oh, nalpas ka din ti asikaswam ditoy billing section. Nalpasan, Mama. Mabalin kon nga yawid ni Claire. Rumbang laang nga asikaswam ti asawam. Tapno na salon at da nga agpadpada iti anak yo. Un, Mama. Laglagi pa maputot mo daychay. Daram ti agtartaray kadagiti urat na. Isu nga ay wanam ida anaimbag. Uwan, Mama. Mapanak pa iti opisina. No da masapul mo, awagan na, ta umayak adagos. Adamat amin masapol ko dito'y balay, honey. Di nakpagdanaghan. Kung ti doktor mo akasapulam tinaan-anay nga ina na. Ngam saan ka kumaamaturog nga agmalmalam, ta makapadakas matakada kayo nga gina. Di ka agdanag. Aramidag amin na bilin ti doktor. Jakmat kayat ama isagmak ti anak ta. Ala, inak nga rodan. Oh, apay nga imawag ka. Madama ti manehok. Agturo nga kiti opisina. Inururay ka ngam di ka matimay. Maawatam ko mati kasasaad ni Claire. Amangan no ma-stress, kat madangran ti anak mi. Sige ka, isukat ka no di ka pa umay. At namin masapol ko. Agman maneho ak, bye. Ah, adda bumalas yung ubing. Kabigak ti manibel. May dong para ko na. Kalaat kit din nga inidip na ti cellphone. Sinalbaga bakla na dyan. Apeti ko na. No sanaga po iti malalakin ko na. Pagan anusa kaya. Surun kon. Kasapulak ko mga minti motor kahit. Angam no san lang. Apay ko mga awagan ka ngay bakla. Hello? Anya? Na-aksidente ni Jovan? Oh, sa dino nga ospital? Sige, umayak di ta, itamot laeng. Bye! Abay, kanya tinapasamak. Abay, nagdardaras ka. Ni ka no Jovan, na-aksidente iti asidag ti kumpanya. Oh, ay kat sa dinong tayan ah. Impandan iti ospital. Iso ang mapanak ija, itamot laeng. Umayak, mate. Amalia, ayan mo. Apay ka di, sir. Adaak lang dito, sir. Iba kami ti driver tayo sa gana na ti kotse. Agpalis kami labiit. Apay nga agpanis kayo, sir. Anyang agpanis alablabidam. Inkakitin, leche! Anya ti ko na ti doktor. Madamati pan nakaopera ti saka na. Manugot ni Jovan nga operaan da. Abay, anya tinapasama kiti saka na. Nakrak ka no titulang ti may sasaka na. Iso ama sapol, ama simento. Oh, kapilitan nga rod nga ikanda iti landok. Oh, kastamot ti kunada itay. Paimbestigarak tinapasamak. Apay ang aksidente ni Jovan. Hello, madam. Nakaawag kayo, mat?
Saan mo kumapay nga ibagbaga ka ni Claire ti pan naka-aksidente ni Jovan? Ang mga duma-stress. Ay, kasano nga rudan, madam? Karbangan mat ni Claire amamuan tinapasama ka ni Jovan. Intun malpasan ti operasyon ni Jovan. Tapno makita nan anasaya ti kasasaad na iti kwarto na. Sakbay nga ibaga. Sige, madam. Maawatak ti kayat yu asawan. Matungpal timbagayo. Agi amanak ta maawatan nak. Ibagak tulatan no may subli ni Jovan iti kwarto na iti ospital. Ay, madam, asino ka ditiin mo na nakakita ang aksidente ni Sir Jovan? Ti security guard. Iniyayab naman iti pulis. Kastagayam, ma'am. Sinalbag daya at Dennis. Isu tinakita dagiti pulis ana udi a kinasarita ni Giovanni ti cellphone na. Sakbay ana pasamak ti aksidente. Lechire daya tao. Anya nga ta tinagsaritaan da. Awagak ta pagsasawak ti awanan pain. Inalak ti number na ti cellphone ni Giovanni. Awan tumat ngamin ti mabalin nga ikasukan kwa na. Tapaibalod tayo kuma. Day tangarod kat. No na-record ko mati saritaan ta. Saan mo't? Awan ka di tinakita dagiti pulis at text message o no chat? Awan nga rod. Awag laeng angam saan ana i-record. Friend, imayak dito balayo. Taday bagak. Imbaga ngamin ni mamam, amabalin ko kanon ti umay. Ken, aday bagak kan ka. Anya ka dito ibagam, friend. Kwa, friend. Mayatan ti kasasaad ni Jovan. Agina na laeng, tapno daras umimbag. Ha? Saan mo ta masakit ti asawak, friend? Kwa ngamin, friend. Naisagid tilugan na itay bigat. Kat impanda iti ospital. Ang mayatan. Apaya din yung imbaga itay pa'y bigat. Hep, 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 hep. Laglagi pam ti baby. Relax ka kumalaang. Ayan ito ti asawak. Inakitaan. Sige. Mabalintamot ti mapan ijay. Amangan ngamin no, agdanag ka manen. No saan asumangpet. Tadakat nga rod ija ospital. Angam di ka agdanag. Mayatan ti kasasaad na. Hello? Sardingam nga awagan ti anak ko. Oh. Na-aksidente ka bukan ka, buisit. Senyor, na-aksidente ni Jovan, sir? No adala ko mamabalin ko nga ikasukan ka, inaramid kon. Leche ka kiti. Ayan lang ito ni Jovan, sir. Saan mon adamagan, taawan ti karbangam nga agdamag. Tungpalim ti ibagak, saan mon nga awagan, no di mo kayat nga dadaga sa mapasamakan ka. Inidip na. Anya nga ta tinapasama ka ni Jovan. Anya ka di tinapasama kan ka, honey. Di nakpagdanagan. Saan pa'y mo't amatay. Si Kamat, agdandanag lang arudan ti tao. Maalam pa'y ti umisam. Napigsaak pa'y. Daytakit di anak tati aywanam. Saan kang agdandanag? Tapno saan arumwar adagos. Napigsaak, honey. Saan kumot nga ipalubos nga dadaka sa mapasamak iti anak ta? Okay. Agdinanggay tangarod para iti pagsayaatan ta. Maragsakan at amakangag iti dayta nga imbaga, honey. Sige, man ka. Subuan ka, tapno saan ang makuti dagita sakam. Saan ka di amabalin na bumangunak? Tapno di na konsubuan. Saan pa'y kano ang mabalin ang makuti dagiti sakam? Ano sampay laang tinakaidda, ta subuan ka? Pasensya kan, Claire. Marigrigatan kan gapo kanyak.
Saan ko nga ibilang apagrigatan ti panagserbikan ka, honey? Bulos tinakam ko ti aramidag. Agyaman ako na kan ka, Claire. Apay nagyaman ka. Kat pagrabengak akas asawam timang serbikan ka. Awan ka dit nagbaliwan, ti Mariknam. Damat, mama. Naasikaso ni Claire kanyak. Uray da kalan ti tiyan na. Di nak binaybayan. Dayta, ti pakakitaam anasingpet ti asawam. No iti tiyempo ti rigat, di nakapanawan. Uwan nga rod, mama. No apay adyak nakita dagita ide. Sapay kumata makitam itan. Makaamiris ka kumamutan. May sakantun nga ama iti pagtalngan. Ikagumaak, mama. Rombeng laeng iho. At danton pamilyam. Di mo ko maipalubos amarakrak ti pamilyam. Adda ka dito syudad? Anyaman ng ti planom. Dagas ka rin. May parit ka rin, ti umay dito syudad. Saan na maiparit? Ti maiparit kat no agaramid ka iti saan a maiparbang. Kanya ko mga saan na may parbang? Di na kong damagan no adda utak mo. Ammo mon ti kayat ko asawan. Madin sama ti tonado ti saom. Ammo matgayam amadi. Apay nga rod nga agaramid ka iti madi. Ha? Kaslasan ka alalaki. Tamanga ramat ka payla iti sabali a tao. Kanya ko matimardingin na ramid ko. Apay adamagan nak? Adamat siguro utak mo tapno ammom. Ha? Malaksid no awan utak mo. Ha? Di ta ka man laangan. Pimanawan. Ay, si putak no awan tao itayan ni Juban. Tamapanak itayan na. Mapanak basit iti balay, inakagdigos kan mga anak iti pagsukatan ta. Agandad ka nga rod. Aginana ka, sakbay nga umay ka manen. Sa anak mo't anabanog, tapno ginanaakpay. Naturugak mo't iti ospital. Ngam diferensya, no dito'y ospital ti pagturugam. Takanayon nga daw may a nurse. Kanayon ka malukag. Sa anak mo't anapuyatan. Apaman ang makadigos kan makaalak iti pagsukatan ta, umayak mo't laadagos dito'y. Ayabam laang ti nurse no damasapol mo. Wen, kat saan ka unay nga agdardaras Amangan pa'y kat, no ma-stress ka manen. Inakon iji ospital, madam. Ipan ko dahito impalutuyo at araon. Nasaya at matnumapan kan mamalon iti ospital. Marigatan nga ni Claire ang mapanmangala iti kanenda iti restaurant. Imbag, tasaan manen ang ma-stress ni Madam Claire no iso ti agbantay iji ospital, senyora. Awan mabalin, takayat na mati agbantay. Kayat na nga iso mismo timang bantay iti asawa na. Uray kas jay, adakalan ti tiyan na. Nagasak ni Sir Juban. Tanasing pa tinatumpungan ng asawa. Anya pa'y lang ti sapulan na ngay. Pudno day takunam, Amalia. Ingka nga rudan. Mabaawanan day tataraon nga ipan mo ija ospital. Hello, friend. Nakaawag ka man? Friend, adda ka kadidita ospital? Umayak ko madita. Adak dito'y balay. Imayak na ngala iti pagsukatan mi. Agrobata kon nga agsubli iti ospital. Kahit mo asawan. Awan kadwa ita ni Sir Jovan iti ospital? Awan, nga mabiitak laang matiti balay. Nagdigo sa klaang. Mapanak ton ijay. Kasta ka di? Agkita tanto nga rod iti Ruarte ospital. Adda ibagakken ka. Sige friend, taagrobwatak matan. Adda akong dito Ruarte Hospital. Amumat ni Madam Claire nga umayak mamalon. Tainyawag ni senyora itay. Darasag ti magna. Amangan no mabisindan. Awan
Siguro ni tao ito Di na mo nga dak dito ang nakalingad. Inayadag ti mapanichay. Claire, si kakadinday ta. Nagbiit ka man. Jovan, anyat napasamak ka na kita sakam. Ha? Apay nga dabinda na. Apay nga imay ka ditoy. Ang mga umay dapapakan Claire ditoy. Itay pa ati manaw ni Claire. Darasem nga rod nga ti ibagbagak ang masapul ko. Sakbay nga umay da ditoy. Kasapul ako na ti ibagbagak. Anya ka dito ibagbagam ang masapol mo. Di mo ka di makita ti kasasaad ko. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen. Ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Basol nga ayat. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.